He pitopito kōrero tēnei e hāngai ana ki tētahi hōiho e hiahia ana ki te peke i ngā taiapa. Ka taea e te hōiho te peke ngā taiapa? Ka taea e te hōiho te peke te taiapa? Āe, ka taea e te hōiho te peke te taiapa. Ka taea e te hōiho te peke te taiapa teitei? Āe, ka taea e te hōiho te peke te taiapa teitei. Ka taea e te hōiho te peke te taiapa tino teitei. Āe, ka taea e te hōiho te peke te taiapa tino teitei. Ka taea e te hōiho te peke te taiapa tino teitei rawa? Āe, ka taea e te hōiho te peke te taiapa tino teitei rawa. Ka taea e te hōiho te peke te taiapa Tino teitei rawa atu! Āe, ka taea e te hōiho te peke te taiapa tino teitei rawa atu. Ka taea e te hōiho te peke te taiapa tino kino rawa atu te teitei. Āe, ka taea e te hōiho te peke te taiapa tino kino rawa atu te teitei. Ka taea e te hōiho te peke te marama? Uh-uh. Kāo. Kāo, e kore e taea e te hōiho te peke te marama. Engari, ka taea e te hōiho te peke ngā taiapa katoa. He whakatauki iti rearea, teitei kahikatea, ka taea.